Hello friends, welcome to my video. Aji ami ekta mati loi kena ase, etu under Shokhuvi village, Chumukedima district te ase, Shokhuvi village te ase. Etu Shokhuvi village napunchi kena ase de. Etu Chang Colony side, Chang Colony la rasta ja laga tate right side te ase. To ami etu details moi olop dekhai dibo etu video para. To ase etu highway laga na. Etu highway laga etu petrol pump ase. Etu time nolobo ete punchi bole. Hoile bi main rasta tu ete para enika ja ase. Ete para enika jai kena juntu etu wall dikhi ase, etu wall para left side te etu wall para bi ephale rasta ase. To tate para he just 20 second laga bitor te etu highway tu punchi jabo koi kena etu bi janai di ase, etu Shokhuvi laga rasta na. To itya mati tu etu tu rasta ase de, etu colony laga rasta na. Mati tu etu ase, etu pillar ase, etu ekta pillar, aro ete para etu bera tok ase. Ete tu etu pillar para utu bera tok tu etu 50 feet ase, aro ephale para bitor tek tu 140 feet, yes, 130, 140 feet enika ase. Aro tate para bi same ase, 130, 140 feet ase. Ete total, ete mati total square feet tu around 6000 enika punchi bole ase, 6000 olop nopunchi kena ase. Etu price tu square feet te, 1 square feet te 140 rupees, etu bi negotiable ase. Bhal para negotiable kuri dibo. Etu karne mati bi sabi, apni khan etu mati bi dikhibole pari ase. Ete eku leveling selveling nohoile bi kiba kibi fill up kuribole bi nai na. Tate manu khan bi bishi bohi kena ase. Colony khan ete manu khan bishi etu different different tribe, alag alag tribe para ete ahi kena ete ghor banai kena ase. Aru sabi age piche aru right left te bi bishi manu para ghor banai kena ase. Etu karne kunba manu etu plot tu lobole mon ase koile etu Shokhuvi village napunchi kena right side te ase. Rasta para black topping para etu plot tu punchi bole just 1 minute ase. Aru etu rasta touch ase, colony la rasta touch. Etu karne kunba manu interested ase koile square feet te 140 rupees with negotiable. Total square feet somewhere around 6000. Etu karne apni khan bi ami number dibo, kunba interested ase koile tate call kuri kena more information karne tate call kuri de koi kena etu bi janai di ase. Chalo, thank you.